Zucchero della montagna. Dov'è la camicia negra? Dai zia, cantiamo la camicia negra. No, adesso cantiamo io. Tutto quello che c'è da cantare. Tanto io vi faccio vedere Parigi. Questa è Parigi. Questa è una macchina di Parigi. E questo è la flacca. Ed ora inizia il concerto. Ma se fa anche l'audio o il video? Sì? En la vida conocí pero igual a la flaca, coral negro de La Habana, tremendísima mulata, 100 libras de piel y hueso, 40 kilos de salsa, y en la cara uso eso que sin palabras habla, que sin palabras habla. La flaca duerme de día, de que así el hambre engañe, cuando cae la noche baja a bailar a la tanga, bailar y bailar y tomar y tomar, y rezar las otras, pero ella